Fakamanatu atu ko e faingamālie kuo mau maʻu ke mau fanongo ai ki he folofola ʻa e ʻAfiona. Ke fai meʻa mau fakahinohino, ʻa e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke mau tui ki ai, mo e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke mau moʻui ʻaki. Fakamolū homau ngaahi loto maka, pea fakamaama homau ngaahi ʻatamai fakapoʻuli. Ke mau tali angavaivai hoʻo folofola ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa maʻu Maʻafu Palu ke fakahoko atu ʻetau polokalama ako Tohi Tapu ko eni pea mo e kāingalotu Tohi Tapu. Pea ʻoku talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, ʻoku tau fakafelongoaki ʻetau polokalama. ʻOku tautolu maʻu ai pē ha fakafetaʻi, koeʻuhi ko hotau ʻOtua ʻoku ne fai hotau tauhi, tatau pē ʻi he kovi mo e lelei, ʻoku tau falala kakato pē ki hotau ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku tau fanongo mai foki eni ʻi he tohi ʻa Mātiu, Kosipeli ʻa Mātiu, pea ʻoku tau aʻu mai eni ki he vahe 6, pea ʻoku tau fononga māmālie pē ai. Pea ko e kiʻi konga ko eni ʻoku tau tokanga ki ai ʻi he uike ni, ko e kiʻi konga fakaʻosi ʻa e vahe 6, ʻa ia ʻoku kamata he veesi 25, ʻo lele ai pē ʻo aʻu ki he konga fakaʻosi ko e veesi 34. Fakamolemole, veesi 35. Veesi 34 kātaki. Ko e veesi 25 ki he veesi 34. ʻA ia ko Mātiu vahe 6 ia. ʻA ia, fakaʻosi ʻaki ʻa e vahe 6 veesi 24, ʻa e pole ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki heʻene kau ako, ʻo ne pehē ʻikai ke lava ke tau ʻeiki ʻaki ha ongo ʻeiki ʻe ua, ʻa e ʻOtua mo e paʻanga fakatouʻosi. He kuo pau ke tau tauhi ki he taha, ka tau liʻaki ʻa e taha. Ka ʻe anga fēfē ʻetau fakahā ʻoku tau ʻOtua ʻaki ʻa e ʻEiki ʻo ʻikai ko e paʻanga? ʻA ia ko e konga ia ko eni, ʻa e veesi 25 ki he 34, ʻoku ne fakahinohino kiate kitautolu, ko e tōʻonga moʻui eni ʻa e kakai, ʻa ia ʻoku nau ʻeiki ʻaki e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke nau ʻeiki ʻaki ʻa e paʻanga. ʻA ia, ʻuhinga e fakakaukau ʻe tolu kuo toʻo mei ai. Ko e ʻuluaki ʻoku pehē ni. ʻOku fakaʻilonga ʻaki ʻetau tauhi ki he ʻOtua, kae ʻikai ki he paʻanga, ʻetau ʻamanaki ʻe tokonaki ʻe he ʻOtua ʻetau meʻakai. Veesi 25 pē mo e 26, fanongo pē kau lau atu. Ko ia ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ʻoua naʻa mou hohaʻa ki hoʻomou moʻui, ki ha meʻa ke mou kai, pe ha meʻa ke mou inu, pe ki homou sino, ki ha meʻa te mou ʻai ki ai. ʻIkai ʻoku mahuʻinga ange ʻa e moʻui ʻi he meʻakai, mo e sino ʻi he kofu? Mou vakai ange fakamanupuna ʻa e ʻatā, he ʻoku ʻikai te nau tūtuuʻi, pe tuʻusi, pe fetuku ki he tukuʻanga meʻakai, ka ʻoku fafanga ʻa kinautolu ʻe hoʻomou Tamai ʻoku ʻi he langi. ʻIkai ʻoku mou mahuʻinga ange ʻa kimoutolu ʻiate kinautolu? ʻA ia, folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki hotau ʻOtua. ʻA ia ko e fakahinohino ʻoku fai ʻe Sīsū kiate kitautolu. Ko e fakaʻilonga ʻa e kakai ʻoku ʻikai ke nau ʻOtua ʻaki e paʻanga, he ʻoku ʻikai ke nau hohaʻa. Hohaʻa ki heʻetau moʻui. Ko e meʻa ʻoku talamai ko e veesi 25. ʻOua te mou hohaʻa ki hoʻomou moʻui, ʻa e meʻa ke kai, ʻa e meʻa ke inu, ʻa e meʻa ke tau vala ʻaki. He ʻoku mahuʻinga ange moʻui he meʻakai, pea mahuʻinga ange ʻa e sino ʻi he vala. Naʻa tau maʻu ke akonaki ʻoku fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mei natula. Sio ki natula. Sio ki he fanga manupuna ʻa e ʻatā, ʻoku ʻikai ke tūtuuʻi pe te nau tuʻusi, pe ʻi ai hano tukuʻanga meʻakai, ke tānaki ki ai ʻene meʻakai ʻo hangē ko kitautolu tau ō faʻa tangai mai meʻakai mei he ngaahi kātoanga kai ʻo tuku heʻetau faʻunga meʻakai, ʻetau ngaahi ʻaisi. Sio ki natula. Manupuna ʻa e ʻatā, ʻoku ʻikai ke tūtuuʻi ia, ʻoku ʻikai ke toe haʻane ngoue, pea ʻoku ʻikai ke utu ia haʻane utu taʻu, pe ʻoku pehē ʻoku ʻi ai haʻane tukuʻanga meʻakai. Ka ʻoku fafanga ia ʻe heʻetau Tamai Fakalangi. ʻA ia, ko ʻene ʻuhinga ʻa Sīsū, ko e kapau ʻoku lava ʻe he ʻOtua ʻe hono fai hono tauhi ʻa e meʻa taʻemahuʻinga, pea hangē ko e fanga manupuna ʻa e ʻatā, ne hanga ʻo tauhi kinautolu. Huanoa kitautolu. Huanoa kitautolu ʻa hono kakai, tau mahuʻinga ange kitautolu he fanga manupuna ʻa e ʻatā. Ko e talanoa ʻoku fai ʻe Sīsū ʻia Mātiu vahe 10 veesi 31, ʻoku ne pehē, ʻoua te mou manavahē. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ki he manavahē, ko e ki hono fakatangaʻi kitautolu, hono tāmateʻi kitautolu. ʻOua te tau manavahē, koeʻuhi he ʻoku tau mahuʻinga ange kitautolu he fanga kiʻi misi. Ko e ʻaho kotoa pē ʻoku tō e manupuna ki lalo ʻo mate, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu, ʻoku ʻikai ke tau tokanga tautolu ki ai. Koeʻuhi ʻoku taʻemahuʻinga kiate kitautolu, ʻikai hano fuʻu mahuʻinga ʻona, ko e hā hano ʻaonga kiate kitautolu ke ʻilo ʻa e mate ʻa ha foʻi manupuna he ʻaho kotoa pē. Ka sio, ʻoku mahuʻinga ki he ʻOtua ia ke ne tokangaʻi e kiʻi misi, ko e kiʻi manupuna ko ia, mo ʻene tō ki lalo ki he kelekele. Sio? Kapau ʻoku pehē ʻene tokangaʻi ʻe he ʻOtua e meʻa taʻemahuʻinga kiate kitautolu, huanoa ʻene tokanga kiate kitautolu. Tatau pē mo Mātiu vahe 12 veesi 12, ne pehē ʻe he ʻOtua ʻoku mahuʻinga ange ʻa e tangata ʻi he sipi. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga foki e Sāpate. Ko ʻene hanga ko ē ʻo siviʻi ko ē pe ne faitoʻo mahaki he Sāpate, pea hanga leva ʻe Sīsū ʻo ne fehuʻi ki he kau taki lotu. Kapau ʻe ʻi ai haʻo sipi pea tō ki he luo, meʻa ni te ke tuku ia ke ʻosi e Sāpate, ʻikai te ke toʻo hake ia, lolotonga pē e Sāpate. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ki he mahuʻinga ko ē ʻo e tokotaha, mahuʻinga ange ʻa e moʻui ʻa ha taha ʻi he sipi, ka ʻoku tau hanga ʻo toʻo e sipi he Sāpate, pea huanoa hono mahuʻinga ke fakamoʻui ha taha he ʻaho Sāpate. Kehe, talamai ko e faleʻi ʻa Sīsū, ʻa ia ʻoku fakakaukau, ʻoku ʻuhinga pē ʻetau hohaʻa ʻatautolu ki he meʻa ke kai, meʻa ke inu, meʻa ke tau ʻai vala ki ai. Ko e ʻuhinga ʻetau hohaʻa ki ai ko hono ʻuhinga he ʻoku tau ʻafungi pē kitautolu. ʻOku tau loto kitautolu ia ke maʻu e meʻa ia, ko e meʻa ia ʻoku tonu ke ʻomi ʻe he ʻOtua maʻatautolu. Ko e ʻuhinga e fakakaukau. Kehe, he kapau te tau sio ki he hisitōlia ʻo e tauhi ʻo e ʻOtua, ʻoku tokonaki maʻu pē ʻe he ʻOtua ʻetau ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu. Sio ki he kamataʻanga, ki he kupesi ko ē ʻo e fakatupu meʻa ʻa e ʻOtua he kamataʻanga. Foʻi ʻaho ʻe nima ko ē ʻuluaki fakatupu. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuteuʻi e meʻa kotoa pē ʻe fiemaʻu ke tau moʻui ai. Ne hanga ʻo tokonaki e ʻatā, ne hanga ʻo tokonaki e maama lalahi, maama ki he ʻaho, maama ki he poʻuli, ne hanga ʻo fakatupu e ʻulufonua, e fonua mōmoa, vaheʻi mei he tahi, ne hanga ʻo ʻai ke tupu e ʻakau ʻi hono faʻahinga ʻi he fonua mōmoa, pea ne hanga ʻo fakatupu e fanga manu, meʻa kotoa pē. ʻOsi hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokonaki e meʻa kotoa pē. ʻA ia ko hono ʻuhinga ke tau sio ki ai pea tau ʻilo. ʻOku pehē ʻa e anga fai hotau ʻOtua, ʻoku ne tokonaki maʻu pē meʻa ke tau moʻui ai. Hangē pē ko e meʻa naʻe fai fakatupu. ʻA ia, pea ko e ʻaho leva hono ono, pea ne toki hanga pē ʻo ngaohi e tangata. ʻA ia ko ʻene ngaohi pē e tangata ʻaho hono ono, pea mālōlō hono ʻaho fitu ke talamai kiate kitautolu, ʻoku ne tokonaki e meʻa kotoa pē ke tau ʻinasi ai, koeʻuhi ko ʻene taumuʻa ia. Ke tau ʻinasi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ne fakatupu, ka tau teu ki hono mālōlōʻanga. Kāinga, ko e faingamālie ʻo e moʻui, faingamālie pē taha ke tau teu ai ki he mālōlōʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha faingamālie e mate. ʻOku te mou tui e fakakaukau ko ē ʻoku ʻi ai e potu e tatali mo e hā fua e ngaahi meʻa ʻoku talamai, ʻoua. He tau ʻilo ʻe tautolu meia Sīsū Kalaisi, ko ia tokotaha pē kuo foki mai mei he mate. Pea tau ʻilo ko e meʻa ne toe tuʻu ko ē mei he pekia. Tau ʻilo ai ʻe tautolu ʻoku ngata pē faingamālie ia ʻi he taimi ko ē te tau mate. Ko e ʻuhinga hono teuteuʻi ʻe he ʻOtua kiate kitautolu e meʻa ke tau kai, ʻoku ne tokonaki e meʻa ke tauhi kitautolu, koeʻuhi ka ʻoua kuo tau aʻusia ʻa e puleʻanga ʻo hotau ʻOtua. Sio ki he ngāue ko ē ʻa e ʻOtua ko ē naʻe fai ko ē ʻi toafa. Kapau te tau sio ki toafa, ē? Tau sio ki he meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe he ʻOtua ʻi toafa. ʻA e tauhi ko ē ʻe he ʻOtua Sihova hono kakai he taʻu ʻe 40. Fakatokangaʻi ange, taʻu ʻe 40. Fuʻu kakai ko ē naʻa nau fononga mai, naʻe talamai naʻe toko 600 e kau tangata, heʻenau fononga mai ko ē mei ʻIsipite. ʻA ia ʻoku teʻeki ke lau ki ai e kau fefine mo e fānau. Mahino pē naʻe lau, kapau naʻe lau ki ai ʻi he miliona, 1 miliona tupu e fuʻu kakai naʻa nau haʻu. Ko e fakakaukau, mo fakakaukau ki he ngāue ʻa e ʻOtua, ne tauhi hono kakai, ne tokonaki, efiafi nau kai kakanoʻi manu kueili. Pongipongi ne fakaʻuha mā mana ki he loto ʻo ʻapitanga, taʻu ʻe 40. ʻOku siʻi maʻu pē ʻetau tokonaki ʻe tautolu. Ko e meʻa ʻoku tonu ke tau ʻilo, ko e hā e meʻa te ke fakakaukau te ke tokonaki ke fakaʻinasi ai ho sino, meʻa ke ke inu, meʻa. Tonu ke tau ʻilo maʻu pē ʻe siʻisiʻi, he ko e meʻa tatau pē naʻe hoko kia Mōsese ʻi toafa. ʻA ia naʻe folofola ange ʻa e ʻOtua te u tokonaki e kiki maʻanautolu. Pongipongi he ʻaho kotoa pē, ʻo aʻu ke ʻosi e taʻu ʻe 40. Fakakaukau ʻa Mōsese ke nau fanga manu. Pea pehē ange ʻe Mōsese ki he ʻOtua, kapau ʻe tāmateʻi kotoa e fanga manu, mahalo ʻaho pē ʻe ua, ʻosi. Folofola leva ʻa e ʻOtua ʻi Nōmipa vahe 11 veesi 29. He ʻoku fakanounou koā e nima ʻo Sihova ke ne fai ha tokoni, te ke sio pe ʻe fakakakato fēfē ʻe he ʻOtua ʻene folofola. Kāinga, ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu ke tau falala ki hotau ʻOtua. He ʻoku ne puleʻi ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e ngaahi tefitoʻi meʻa eni ʻoku fakatefito ʻetau moʻui, meʻakai, meʻa inu, meʻa vala. Ko e ʻuhinga talamai ʻe Sīsū ke tau hohaʻa ki he ngaahi meʻa ko ia, koeʻuhi he ko e ngaahi meʻa ʻoku tokonaki ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Ko e lau maʻu pē ki he talanoa ko ē hono fafanga ko ē ʻe he ʻOtua ko ʻIlaisiā. ʻUluaki Tuʻi vahe 9 veesi 5 ki he 8. ʻA ia, manatuʻi ko ʻene hola foki ena ʻaʻana ia, hono tuli ia ko ē ʻe Sisipeli ke tāmateʻi, ke fakapoongi, pea hola ai e palōfita. Pea ne ʻalu he toafa, pea ne tokoto ʻo mohe, talamai ko e fuʻu lalo siunipa. ʻUluaki Tuʻi vahe 19. Pea ʻiloange naʻe ala kiate ia ʻa e ʻāngelo ʻo ne pehē, Tuʻu ʻo kai. Pea ne fakasio, tā naʻe tuʻu mei hono ʻulu ha keke tunu mo ha hina vai. Pea ne kai mo inu ʻo ne toe tokoto. Pea toe haʻu e ʻāngelo ʻa Sihova, toe ala kiate ia ʻo ne pehē, Tuʻu ʻo kai. He ʻoku lahi e fononga ʻi hoʻo mafai. Pea ne tuʻu ʻo kai mo inu. Pea ne ʻalu ʻaki ʻa e mālohi ʻo e kai ko ia ʻaho 40 mo pō 40. ʻA ia, taimi lahi ʻoku tau pehē tautolu ko e kai ko ē. ʻOku totonu ke tau kole ki he ʻOtua, meʻa ko eni ʻomai ke tau kai, ke ne ʻai ke mālohi hotau sino, ke fai e ngaahi ngāue kotoa pē finangalo e ʻOtua ke tau fai he ʻaho ko ia. Totonu ke ʻoua te tau fakafalala ʻetau meʻa he tau kai. Moʻoni, talamai ʻe pālangi ia, kai tuʻo tolu he ʻaho, pe kai tuʻo fā. ʻOku ou tui ko e moʻoni pē e fakahua ʻoku fai. Ko e meʻa ʻe pālangi he kuo ʻi ai e sēniti ʻana ʻoku maʻu ke kumi ʻaki ʻene meʻakai ki he huakai kotoa pē. Fakakaukau maʻu pē ki he huakai ko ē ʻi ʻIsileli, naʻe taha pongipongi pē, taha efiafi, toafa. Nau kai mā pē mo e kueili. Naʻa nau moʻui pē nautolu he taʻu ʻe 40. Fakakaukau ki he anga fai ko ē ʻa e kau ʻaposetolo, mo e fononga ko ē ʻa Sīsū, talamai naʻe ʻi ai pē ngaahi taimi naʻa nau fiekaia ai, pea naʻa nau kumi meʻakai. Mahino pē ko e kai naʻe tuʻo taha he ʻaho. Ngaahi meʻa pē, ʻa ia ʻoku tau hohaʻa pē tautolu ki he kai, koeʻuhi ko ʻetau fakakaukau makatuʻunga ʻetau, hono tauhi tautolu he ngaahi meʻa ko ē, ʻa ia ʻoku tokonaki kiate kitautolu. Ka ko kitautolu Kalisitiane, ʻoku tau mahuʻinga ange fanga manupuna. Totonu ke tau manatuʻi maʻu ē ko e lave ko ē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai ʻe Filipai vahe 4, veesi 11, 12, ʻa ia ko e anga eni ko ē ʻetau fakakaukau, ʻoku pehē ni e fakakaukau ʻa e tokotaha ʻoku tau ʻilo ʻe tauhi kitautolu ʻe hotau ʻOtua. Tau ʻotua ki he ʻOtua, ke tau ʻotua ki he tuli, ki he paʻanga, ko ʻetau fakakaukau ko e paʻanga ē ko e meʻa ʻe tokonaki mai ʻetau meʻa ʻoku kai. Ko Paula ʻi Filipai vahe 4, veesi 11 mo e 12. ʻOku ʻikai te u lea koeʻuhi ko ʻeku masiva, ko e ʻuhinga foki naʻa ne fakamālō kia nautolu heʻenau tokonaki ʻa e meʻa ke tauhi ʻaki ia. Ko e siasi pē ʻo Filipai naʻa nau tokonaki e paʻanga, pea nau fekau atu ʻa ʻEpafalotaito ke ʻalu mo ia. ʻAlu ʻo na fononga mo Paula koeʻuhi ke ne fakapaʻanga ʻa e ngāue ko ē ʻa Paula. Pehē ʻe Paula, fakamālō atu hoʻomou tokonaki, hoʻomou manatua hoku masiva. Talamai pea vave pē ʻe hanga ʻe Paula ʻo toe haʻi mai, ʻoku ʻikai te u lea pē koeʻuhi pē ko ʻeku masiva. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ko ʻene ʻuhinga, hangē ko e taimi ni ʻe fakahekeheke e kau faifekau kakai ke nau ʻofaʻi kinautolu kai. Pehē ʻe Paula, ko e meʻa kia kita, kuo u ako au ke fiemālie ai pē meʻa ʻoku ou ʻi ai. ʻIo, kuo u lava e nofo moʻulaloa, kuo u lava foki ʻa e nofo moʻumeʻa. ʻE akoʻi au ʻi heʻeku meʻa tāutaha mo hono kotoa, ke u potopotoʻi e nofo mākona, mo e nofo fiekaia, mo e nofo moʻumeʻa, mo e nofo masiva. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, sio ki ai, ʻoku totonu ke ako kitautolu ke tau fiemālie pē. Pe ko e hā e meʻa ke tau kai he ʻaho ni, tau kole ki he ʻOtua ke fakaivia pē kitautolu he meʻakai naʻa tau kai ʻaneafi. Fononga ai. He koeʻuhi kapau ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻetau fiemaʻu, te ne tokonaki. Kapau leva ʻikai ke tokonaki ʻe he ʻOtua, mahino ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu ʻe tautolu. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau kole he lotu ʻa e ʻEiki ʻetau meʻakai ʻaho kotoa pē. Koeʻuhi ko ʻetau tauhi, fai fakaʻaho pē ʻEiki. Ne ʻomai pē meʻa feʻunga. Hangē pē, ʻoku totonu ke tau kole pē hangē ko e kole ko ē ʻa ʻAuka ko ē he tohi Palōvepi vahe 30. ʻOmai pē mo e meʻa feʻunga. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa ʻiloange ʻoku siʻisiʻi, pea ʻoku masiva, pea ʻoku kaihaʻa, ʻo mole ai e langilangi ʻo e ʻAfiona. Pe ʻe fuʻu lahi e meʻa ia ʻoku ke ʻomai, pea ngalo ʻiate au ē ko koe naʻe ʻomai meʻa, kau falala he koloa pea liʻaki ʻa e ʻAfiona. ʻA ia, totonu ke pehē ʻetau fakakaukau. ʻOmai pē meʻa feʻunga ʻaho kotoa pē. Pea ʻoku tokonaki pē he ʻOtua ʻetau meʻa, ʻoua te tau hohaʻa ki he meʻa ke tau kai, mo e meʻa ke tau. Ko hono ua, ʻoku fakaʻilonga ke tau tauhi ki he ʻOtua kae ʻikai ki he paʻanga ʻetau ʻamanaki ʻe fakavala kitautolu ʻe he ʻOtua. Veesi 27 ki he 30, fanongo pē kau lau atu. Pea ko hai ʻiate kimoutolu te ne lava ke fakalōloasiʻi ʻene moʻui ʻi heʻene hohaʻa ki ai? Pea ko e hā ʻoku mou tokanga ai ki he kofu? ʻOku mou tokangaʻi ʻa e anga ʻo e tupu ʻa e fisiʻiʻakau ʻo e ngoue, ʻoku ʻikai te nau ngāue, ʻoku ʻikai te nau takai ha filo. Ka ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ʻe ʻikai ala fakatataua ʻa e nāunau kotoa pē ʻo Solomone ʻi heʻene faʻiteunga mo ha taha ʻo kinautolu na. Pea ko ia, kapau ʻoku fakakofu pehē ʻe he ʻOtua ʻa e mohuku ʻo e ngoue, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻi he ʻaho ni kae laku ki he ngotoʻumu ʻapongipongi, pea heʻikai nai lahi hake ʻene fie fakakofu ʻa kimoutolu, ʻa e faʻahinga ʻoku siʻi hoʻomou tui? Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻikai ke lava ke fakalōloa ʻetau moʻui, ʻo ke tau hohaʻa ki he moʻui, ʻe meʻa ke tau, tā ʻe hai ʻoku fakalōloa ʻetau moʻui he meʻa ʻoku tau kai. Ko eni ʻoku tau ʻilo kitautolu, ko tautolu Tonga, ʻoku tau mate tautolu he meʻa ʻoku tau kai. Lahi e meʻa ʻoku tau kai. Ko e meʻa ʻoku tau kai, tapu mo e ʻEiki. Ko e tupu e ngaahi mahaki ko eni, ko e ngaahi mahaki ko ē ʻai tau moʻua suka, tau māʻolunga, mahaki mafu, ngaahi mahaki ko ia. ʻA ia, ko e meʻa ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke lava ke fakalōloa ʻetau moʻui ʻi loto heʻetau hohaʻa. Tau hohaʻa ki he moʻui, ʻa e meʻa ke tau kai, meʻa ke tau inu. Pea ko e konga ko eni, tokanga ki he meʻa ke tau kofu. Toe talamai pē ʻe Sīsū e meʻa tatau. Sio ki he anga e tupu ko ē e fisiʻi ʻakau ʻo e ngoue. ʻOku ʻikai ke nau ngāue. Pea ʻoku ʻikai ke nau takai ha filo. Sai, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ʻa e ʻEiki ia ke tau taʻengāue, ke maʻu e meʻa ke tau kai. Mahino ʻaupito naʻa tau fakamatala ki ai ʻetau polokalama kimuʻa. Ko e ʻuhinga pē ʻetau ngāue, 2 Tesalonaika vahe 3, ke tau kai. ʻUhinga tefito pē ʻetau ngāue. ʻOku ʻikai ha meʻa, ʻa ia ko ʻetau kai, kau ai hono tauhi kitautolu, totongi ʻetau rent, ngaahi meʻa pehē, totongi ʻetau ngaahi moʻua, ʻai ʻetau meʻakai, meʻa feʻunga, ʻomai pē hotau meʻa feʻunga kiate kitautolu. Ka ko e ʻuhinga e fakamatala ʻa Sīsū kiate kitautolu, ke tau sio ki he mohuku ʻo e vao. Fakaʻofoʻofa hono faiteunga kinautolu he ngaahi, fakaʻofoʻofa ange e faiteunga kinautolu he ngaahi teunga fakatuʻi ko Solomone. Mo e faingamālie naʻa ku nofo he kiʻi feituʻu, meimei 25 mei heni. Ko e kiʻi feituʻu faama pē. ʻOku tau pē maluelue mai mo hoku hoa he hala fai maluelue. Sio ki he fanga kiʻi tupu e musie. Fanga kiʻi musie ʻoku matala fakaʻofoʻofa, lanu engeenga ʻe niʻihi, lanu hinehina ʻe niʻihi, lanu purple vāleti ʻe niʻihi. ʻA e fakaʻofoʻofa ko ē ʻete sio ki he foʻi lau musie mo e matala e fanga kiʻi ʻakau. ʻA ia ʻoku ou pehē kiate au, ʻuhinga ʻa Sīsū ki ai. ʻA e fakaʻofoʻofa ko ē hono fakateunga ʻe he ʻOtua ʻa e mohuku ko ē, tuʻu pē ia he maʻu kai ia he pulu ʻapongipongi. ʻE ʻosi ia. Ka ʻoku mau fakaʻofoʻofaʻi pē ʻe he ʻOtua hono faiteunga ʻo e mohuku ko ē he ʻaho ni. ʻOku talamai fakaʻofoʻofa ange ia he faiteunga ko ē ʻo Solomone. Huanoa e finangalo ʻo e ʻOtua ke faiteunga kiate kitautolu. ʻA ia ʻoku talamai kiate kitautolu, fēfē ʻene fie fakakofu kitautolu. Kāinga, ʻoku tau palopalema pē tautolu ko e siʻi ʻetau tui. Siʻisiʻi pē ʻetau tui. Ke tau falala ʻe fakakofu kitautolu ʻe hotau ʻOtua. ʻA ia ʻoku ou tui ko e hohaʻa foki ko eni ko e faʻahinga kelekele ko ē ʻoku lau ko ē ʻe Sīsū, kelekele ko ē ʻoku kāsia ʻe he talatala. ʻOku ou tui ko e tokolahi taha kitautolu lotu, ʻoku ko e kelekele fika tolu ʻoku tau fihi ai. Moʻoni pē ʻoku ʻi ai e niʻihi he kelekele fika ua, ʻoku ʻikai ke aka e folofola ʻenau moʻui, pe ko ʻene haʻu pē ʻahiʻahi pea tō. Ka ko tautolu ko eni ʻoku lau ko e kakai kitautolu ʻoku tau tuʻu he lotu, he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku totonu ke tau mātuʻaki tokanga ʻaupito ki he kelekele fika tolu. ʻA ia ʻoku kāsia pē folofola ʻetau hohaʻa, ngaahi hohaʻa māmani. ʻA ia ko e hohaʻa eni ʻo māmani. Hohaʻa ki he meʻa ke kai, meʻa ke inu, meʻa ke vala. Ngaahi meʻa pē ʻoku tau hohaʻa ʻe tautolu ki ai. ʻA ia ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ke pehē ʻoku tau taʻengāue, tau taʻutu pē, ʻikai. ʻOku tau fiemālie he meʻa ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua. Ke fai pē ke tau hohaʻa, ko ʻetau ʻafungia, tau loto ke tau puleʻi e meʻa kotoa pē ʻoku tau fiemaʻu. He ko e ʻuhinga ʻoku tau ʻotua ki he paʻanga, ko e paʻanga foki ko e meʻa pē ʻoku ou fiemaʻu, totongi, maʻu he taimi pē ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke tau lava kitautolu ia ke tau pehē, ko e meʻa ko eni ʻoku ou fiemaʻu, ka ʻoku ʻikai ke ʻomi ʻe he ʻEiki maʻaku he taimi ni. Ka ko e te u fiemālie pē ʻi he meʻa ko ē ʻoku ou maʻu, ʻoku ʻikai te u maʻu. ʻA ia, sio ke tau ʻafungi pē, pea kāsia kitautolu he loto moʻua e moʻui. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tau falala moʻoni, siʻi ʻetau tui. ʻOku meʻa ʻoku lau ki ai, ko kitautolu ʻoku siʻi ʻetau tui, faʻahinga ʻoku siʻi ʻetau tui. Ko e ʻuhinga ʻoku siʻi ʻetau tui, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tau ʻai ʻetau tui ke hanga ki hotau ʻOtua. Ki he lahi hotau ʻOtua, pea tau sio ki he ngaahi ngāue hotau ʻOtua kuo ne fai he kuohili, pea tau falala moʻoni ki ai. Ko hono tolu leva, pe ko e fakaʻosi pē ia, Mātiu vahe 6, ʻo e veesi 31 ki he 34. Talamai leva, fakaʻilonga ʻaki ʻetau tauhi ki he ʻOtua, kae ʻikai ki he paʻanga, ʻetau tokanga pē ki he meʻa pē ʻo e ʻaho ni. ʻOua te tau hohaʻa tautolu ki he ʻapongipongi. Fanongo ki he veesi 31 ki he 34 ʻo Mātiu vahe 6. Ko ia, ʻoua te mou hohaʻa ʻo pehē, ko e hā te tau kai, pe ko e hā te tau inu, pe ko e hā te tau kofu ʻaki. He ʻoku kumi ʻe Senitaile ki he ngaahi meʻa kotoa pē ko eni. Ka ʻoku ʻilo ʻe hoʻomou Tamai ʻoku ʻi he langi ʻoku mou masiva ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē. Ka mou fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea mo ʻene māʻoniʻoni ʻaʻana, pea ʻe fakalahi atu ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē kiate kimoutolu. Ko ia, ʻoua te mou hohaʻa ki he ʻapongipongi, he koeʻuhi ʻe tokanga ʻa e ʻapongipongi ki he ngaahi meʻa ʻoʻona. ʻOku lahi tatau mo e ʻaho ni ʻa hono kovi ʻoʻona. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē kia tautolu. ʻOku ʻilo ʻe heʻetau Tamai ʻa ʻetau ngaahi masivaʻanga kotoa pē. Te ke fiemālie ke pehē ko e ngaahi masivaʻanga ko ē ʻaho ni ʻoku ʻilo ʻe heʻetau Tamai ʻi he langi. Ko e ʻuhinga ʻene ʻilo he ne mamahiʻi kitautolu. Ko e lau ʻa Pita ko ē, ke ʻoua te tau hohaʻa ka tau lī atu ʻa ʻetau ngaahi meʻa, ʻetau ngaahi loto moʻua ki he ʻOtua he ʻoku ne mamahiʻi kitautolu. Naʻe fakamatala kiate au he tokotaha ʻoku ne mamahiʻi ange ko e meʻa ko e kolisi tutuku. Tau pehē kolisi tutuku, ko e kolisi tutuku. ʻAlu he feituʻu kotoa pē ʻoku fai ai e ngaahi feingaʻanga kotoa pē ke fakapapauʻi ʻe tokonaki e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he kolisi tutuku, ko e kolisi tutuku. Sio, pehē hono mamahiʻi kitautolu ʻe heʻetau Tamai ʻoku ʻi he langi he ʻoku ne ʻilo hotau ngaahi masivaʻanga. Ko ia, fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo ʻene māʻoniʻoni ʻaʻana. Ko e fakakaukau ko e kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ke tau falala ki he aoniu ʻa e pule ʻa e ʻOtua he meʻa kotoa pē. ʻIo, ʻoku tuku ke ne puleʻi ʻetau moʻui. Ka ʻoku ne puleʻi ʻetau moʻui he ʻoku ne puleʻi e meʻa kotoa pē. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ʻoku ne puleʻi e meʻa kotoa pē, te ne tokonaki e meʻa kotoa pē ʻa ia ʻoku tau fiemaʻu. He ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ne foaki mai pē kiate kitautolu. Talamai pē tau fuofua kumi ki ai, ʻio. Ka ko e puleʻanga ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai kiate kitautolu. Luke vahe 12 veesi 32 ia, folofola ʻa Sīsū, kuo finangalo ʻe hoʻomou Tamai ke ʻatu kiate kimoutolu ʻa e puleʻanga. Pea ne talamai leva, fakatau atu ʻa hoʻo meʻa kotoa pē pea fai foaki ʻaki, he ke tokonaki koloa ki he langi. ʻA ia, ko ʻetau tokonaki koloa ki he langi, ʻaki ʻetau faʻa foaki. Manatuʻi ko ʻetau foaki, ʻoku ʻikai ke fai ʻaki ia, ko e meʻa sivi ko ʻetau foaki. Pe ʻoku ke foaki falala ki he ʻOtua, pe ʻoku ke foaki koe falala ki hoʻo koloa, meʻa ʻoku toe. ʻIo, moʻoni pē ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe Paula e lao ʻo e fakafeʻunga. Ko e ʻuhinga ke mahino ʻe ʻi ai pē ha meʻa ke totongi ʻaki hoʻomou moʻua, fai ʻaki e ako siʻetau fānau mo e ngaahi meʻa pehē. Ke fakafeʻunga ʻetau ngaahi meʻa. Ka ko ʻetau foaki, ko ia ia ʻoku tau faʻo ʻaki koloa ʻaki ʻi he langi. Talamai ʻe Hepelū vahe 12 veesi 28, kuo tau maʻu ʻe tautolu e puleʻanga taʻemaluluʻi, puleʻanga taʻengata. Ko ia ke tau fakafetaʻi muʻa, ka tau fai ʻaki ʻe he ʻOtua ha ngāue te ne hōhōʻia ai. Fai mo e fakaʻapaʻapa mo e manavahē, koeʻuhi ke tau ʻilo ko hotau ʻOtua ko e afi fakaʻauha. ʻA ia, ko ia ʻoku foaki mai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu e puleʻanga, hono puleʻanga. Tau tokanga tautolu ki he ngaahi ngāue ko ē ʻoku hōhōʻia hotau ʻOtua. Moʻoni, naʻa mo e ngāue paʻanga, tonu ke fai he ke hōhōʻia hotau ʻOtua. Fai lelei, fai totonu ngaahi fatongia hoʻo ngāueʻanga, ʻoua te ke fai kākā ai, pea kapau ʻoku ke ʻilo tonu ke ʻata, tonu ke promote hake he hikihiki lakanga, pea ke hanga ʻo tukuange ke hiki hake. Kapau ʻoku ke ʻilo ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa he ngāue ʻoku ala fihia taha, pea ke toʻo ia ʻe koe maʻau. Lau e kovi ko e kovi ʻa koe. ʻA ia, ko hono ʻuhinga ke tau ʻiloʻi ko hotau ʻOtua, ʻoku ne foaki mai maʻatautolu e puleʻanga. Ko e meʻa mahuʻinga ia. Pea ʻi mole ʻetau ngāue tautolu ko eni, tau maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua, fakafetaʻi. Ne fai ngāue hōhōʻia ai, fai mo e fakaʻapaʻapa, mo e manavahē, ko hotau ʻOtua ko e afi fakaʻauha. Pea mo e maʻu, tau fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea mo e māʻoniʻoni ʻaʻana. Ko e meʻa ʻoku talamai ʻe Sīsū. ʻA ia, ʻoku ʻikai ko e māʻoniʻoni ʻatautolu. Ka ko e māʻoniʻoni ko ē ʻoku foaki mai ʻe he ʻOtua maʻatautolu ʻia Kalaisi. He ko hono moʻoni, ko e māʻoniʻoni ko ē ʻoku foaki mai ʻe he ʻOtua ko ē ke tau maʻu ko ē ʻia Kalaisi. Ko e māʻoniʻoni te ne ʻomi ʻa e fiemālie ʻi he meʻa kotoa pē, ke tau falala ʻoku aoniu ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa pē, pea te ne tokonaki ʻetau ngaahi fiemaʻu kotoa pē, ʻoku ʻikai ke paʻanga. Te ne tokonaki. Tau pōpula, tau kole holo ki he kakai ha paʻanga, tonu tau kole pē ki hotau ʻOtua ke ne ʻomai haʻatau paʻanga. Sio ki he pule aoniu ʻo e ʻOtua, ko e sio maʻu pē ki he talanoa ko Siona, ki he anga ko ē pule aoniu ʻo e ʻOtua, ne puleʻi matangi. Manatuʻi fononga folau ko ē ʻa Siona, pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai e fuʻu matangi, talangataʻa ko ē ke ʻalu foki ia ʻo ʻalu ki Tāsisi, vaka Tāsisi. Pea nau talotalo ʻilo ko Siona, tonu talotalo, ʻai, hanga ʻe he ʻOtua ʻai ke tonu talotalo, talamai ʻe Paula ʻi he 16, naʻa mo e talotalo ko Sihova ʻoku mei ai hono tonu, ʻai ke ʻilo ko Siona. Pea nau hiki ʻa Siona ʻo lī ki tahi. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo puleʻi ʻe he ʻOtua e ika, hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai e fuʻu ika. ʻA ia ko e ika fekai, mo e manu fekai kotoa pē. ʻOku pule ki ai hotau ʻOtua. Heʻikai ke uesia kitautolu ia manu fekai, pe ko ha ika fekai ʻo tahi. Ka ʻoku finangalo hotau ʻOtua ke pehē ʻa e meʻa ʻoku hoko. ʻOku ne pule ki he loto ʻo e kakai Ninive. Ke ne hanga ʻo fakatafoki kinautolu, ʻa ʻene fakatomala kinautolu. Pea manatuʻi foki naʻe ʻita Siona ia he meesi ʻa e ʻOtua ko ē ki he kakai ʻo Ninive. Pea ʻalu ia ki he tuʻa kolo. Hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo ʻai e fuʻu ʻakau ke tupu hake, pule ʻOtua ki he fuʻu ʻakau ke maʻu fiemālie ke fakamalumalu kia Siona. Pea lolotonga e fiemālie ko ē ʻa Siona ko ē he fuʻu ʻakau, hanga ʻe he ʻOtua ʻo fekau e foʻi ʻunufe ke haʻu ʻo kai e fuʻu ʻakau ke mate. Mate e fuʻu ʻakau. Loto mamahi ʻa Siona. Pea Pea hanga leva he ʻOtua ʻo talaange lēsoni ʻo e meʻa, ko e ʻuhinga, kapau ʻoku fiemālie pē ia he fuʻu ʻakau naʻe toki tupu hake ʻanepō, fēfē e fuʻu kakai ko eni ʻo Ninive, ʻoku lau kilo ʻa e tokanga ʻa e ʻOtua ki ai. Kae kehe, ʻoku mahino kiate kitautolu ʻa e pule aoniu ʻa e ʻOtua, ʻo aʻu ia ki heʻetau fiemālie fakaʻaho. Meʻa ko ē ʻoku tau maʻu fiemālie, tau fanga kiʻi ʻotu fale, mālō e anga ʻa e ʻOtua pukepuke hotau ngaahi fale. Kole ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo fakatolonga siʻotau ngaahi fale ke ʻoua ʻe popo vave. Ko e sio ki he tauhi ko ē ʻa e ʻOtua kia ʻIsileli ko ē ʻi toafa, naʻa ne tauhi honau vala ke ʻoua ʻe popo honau vala heʻenau fononga he taʻu ʻe 40. ʻIo, naʻa mo hotau loto. Talamai foki ʻe he kakai tokolahi ʻoku ʻikai ke pule ʻe Sihova hotau loto. Ka pule ʻe Sihova hotau loto. Sio ki he talanoa ko ē ʻo Saula. ʻA ia ko ē naʻe fakanofo ai ko ē ʻa Saula ko ē ʻe Samiuela ko e tuʻi. Talaange ʻe Samiuela ki ai, ʻe liliu ʻe he ʻOtua hoʻo moʻui. Pea talamai ko e ʻuluaki Samiuela vahe 10 veesi 9. Ko ʻene tafoki ko ē ʻa Samiuela ko ē, ʻa Saula ko ē ke ʻalu meia Samiuela. Pea talamai naʻe liliu ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange ha loto foʻou ki ai. ʻIo, naʻa mo hotau loto, ʻoku lava ʻe he ʻOtua ke liliu. ʻOku ʻikai ko koe ʻoku pule ki ho loto. Ko e meʻa ko hono fakafoʻou ko ē hotau loto, meʻa ʻa e ʻOtua. Naʻa mo Litia, mahalo ka fakalave mo koe kia Litia, Ngāue vahe 16, ʻa e fefine ko eni mei Taitaila, naʻe ʻalu ʻo fai ʻene fakatau tupenu kula, pea aʻu mai ki he veʻe vaitafe ko eni Filipai ʻo nofo ai heʻene fononga, heʻene fai fakatau. Fanongo ia ki he malanga ʻa Paula pea talamai, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo toʻo hono loto ke tokanga ki he meʻa naʻe lea ʻaki ʻe Paula. Kāinga, ko e ʻaho ni foki, ko e ngaahi akonaki pē ʻa e ʻaposetolo ko Paula ʻoku fakafisingaʻi ʻe he kakai. ʻA e meʻa ko eni ke ʻai ʻufiʻufi e ʻulu e kau fefine he taimi lotu. ʻA e meʻa ko eni ke malanga mo e faifekau ʻa e kakai fefine. ʻA e ngaahi meʻa pē, ʻa e moʻui fakafoaki, lea ange foaki atu, ʻe maʻu mai, ko e ngaahi, ko e tokanga ko ē ki he kau faifekau, ki he kau faifekau lelei ko ē ʻoku nau akonaki, ke ʻange ke liungaua ʻenau totongi. ʻA e meʻa ʻoku liʻaki ia ʻe tautolu he ʻaho ni. Ka sio, ko e ʻOtua pē te ne hanga ʻo leʻei hotau loto ke tau tali e ngaahi fakahinohino ʻa e ʻaposetolo. Pea ko hono ʻuhinga ko ē ke tau hohaʻa ai ke tau moʻui. ʻE palōmesi mai ʻa hotau ʻOtua kiate kitautolu. Sio ko Hepelū vahe 13 veesi 5, ke taʻemānumanu homou tōʻonga, pea mou fiemālie he meʻa ʻoku mou maʻu ni. Ko ʻetau palopalema ʻatautolu ke tau fiemālie he meʻa ʻoku tau maʻu. Tau holi tautolu ki he meʻa ʻoku ʻikai ke tau maʻu. Ka ko e ʻuhinga ʻikai ke tau maʻu, he ʻoku ʻikai ke ʻomai ʻe he ʻOtua e meʻa ko ē kiate kitautolu ke tau fiemaʻu ʻe tautolu. Tautolu feingaʻi e meʻa ko ia. Sio, fiemālie he ngaahi meʻa ʻoku mou maʻu, he ʻikai siʻi te u mahuʻi meiate koe, momoʻi liʻaki koe. Sio, ko e māʻoniʻoni ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua, ko e māʻoniʻoni liliu hotau loto. Ko e māʻoniʻoni ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua, fakalaka atu e māʻoniʻoni ko ē ʻa e kau Fālesi. Manatuʻi e māʻoniʻoni ʻa e kau Fālesi, nau fai fakatuʻasino pē ʻenautolu e ngaahi tauhi ʻo e feʻauaki, ngaahi lao pē. Ka hā Sīsū ʻo talamai, ko e māʻoniʻoni ʻoku ne fiemaʻu, ʻoku liliu ia mei loto. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke taʻofi e feʻauaki tuʻasino ka taʻofi mei loto. ʻA e holi hoto mata, ngaahi meʻa ko eni sio ai e kakai ponokalafi, mo e ngaahi meʻa ko ia. ʻOku lava ʻe he ʻOtua ke taʻofi hotau loto mei he fai ʻo e ngaahi meʻa ko ia. Sio, he ʻoku fiemaʻu ke fakalaka atu ʻetau māʻoniʻoni, ko e māʻoniʻoni ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua, māʻoniʻoni ʻaʻana. Ko e māʻoniʻoni ʻoku fakalaka atu e māʻoniʻoni ʻa e kau taki lotu. ʻA ia, ʻoku lava ke tau fai fakataha pē ai e vahe hongofulu, mo e tauhi e fai meesi, mo e fai ʻofa. ʻA e meʻa naʻe ʻikai ke lava ʻe he kau Fālesi. Nau lava nautolu ʻo fai vahe hongofulu, naʻe ʻikai ke nau fai meesi, ʻikai ke nau fai ʻofa kinautolu ki he siʻi kakai. Talamai ʻe Sīsū, ʻe lava ke fai. Pea ko e fakaʻosi ʻo e kiʻi konga ko eni, fakaʻosi leva ʻo talamai ʻe Sīsū, ke tau tokanga ki he ngaahi meʻa ko ē ʻo e ʻaho ni, ʻoku sio ki he, ko ia ʻoua te mou hohaʻa ki he ʻapongipongi. Koeʻuhi ʻe tokanga ʻa e ʻapongipongi ki he meʻa ʻoʻona, ʻoku lahi tatau pē mo e ʻaho ni hono kovi ʻoʻona. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga, ʻoku lahi feʻunga pē kovi ʻaho ni ke tokanga ki ai. ʻOua te ke hohaʻa koe ki hoʻo moʻui ʻapongipongi. He te lahi ʻomai pē ʻe he ʻEiki ia ha ivi ke ke fehangahangai. Ko e meʻa ʻoku ʻoatu ʻe he ʻEiki kia koe he ʻaho ni, ke ke fehangahangai mo e ngaahi kovi ko ē ʻo e ʻaho ni, he faingataʻa ʻetau moʻui ʻaho kotoa pē. ʻA ia ko e fakakaukau, ʻoku lea, Kolinitō vahe 7 veesi 14 pē, ko e ʻaho lelei, ke ke lelei. ʻAho kovi, sio lelei ki ai. He ʻoku ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa e ongo ʻaho, ʻa e ʻaho lelei mo e ʻaho kovi. Koeʻuhi ko ʻetau ʻilo e meʻa ʻe hoko ʻapongipongi. Ka tau fakamālō pē ki he ʻOtua he ʻaho ni, naʻa toe kovi ange ʻapongipongi ia. ʻIo, tau tokanga pē ki he ʻaho ni, ko hono ʻuhinga ʻoku tau kole pē ʻetau meʻakai ki he ʻaho ni. He tokonaki ʻe he ʻOtua ʻetau meʻakai ki he ʻaho kotoa pē. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau kole kiate koe ke ke tokoni mai ʻo liliu homau loto ke ʻoua te mau hohaʻa. Meʻa ke mau kai, meʻa ke mau inu, meʻa ke mau kofu ʻaki. Te ke tokonaki. Ke palōmesi mai ʻoku ke ʻafioʻi homau ngaahi masivaʻanga. Pea kapau ko koe ʻoku ke tokonaki ʻaho kotoa pē meʻakai ʻa e manupuna mo e fakakofu e lile ʻo e vao, huanoa tokangaekina kimautolu ke mau mahuʻinga ange he manupuna mo e lile ʻo e vao. ʻEiki, fakamolemole ʻemau faʻa tui vaivai, ʻemau faʻa fakakaukau ʻoku makatuʻunga pē ia heʻemau ngāue mo ʻemau paʻanga. Fakamolemole ʻemau faʻa ʻotua ʻaki e paʻanga, koeʻuhi ʻoku mau vilitaki kimautolu he paʻanga, ke fakaai ke ʻomai e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai te mau maʻu, kae ʻikai te mau fiemālie pē ʻi he meʻa ʻoku mau maʻu. ʻEiki, ke pehē mo tāpuaki homau fonua, Tama Tuʻi ʻa Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou, pehē pē ki he Palēmia ʻo e fonua mo e Kapineti mo e Puleʻanga, ʻEiki, hanga ʻo tāpuakiʻi, poto fakaʻotua ke fai ʻaki ʻenau ngāue ʻo taki e fonua mo kimautolu foki. ʻIa Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, fakamālō lahi ʻaupito kia Katalina Tohi mei Fale ni, fakaʻatā e polokalama ko eni, pea fakamālō atu pē ʻetau ʻita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pongipongi pē ko e efiafi, tānaki mai e kiʻi fānau ʻe ko e tangataʻeiki, ʻe fineʻeiki, lau e Tohi Tapu pea mou lotu. Pea ke lau e vahe ʻe fā e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē ke ʻosi tuʻo taha e Tohi Tapu he taʻu hoʻo lau, ke ke maheni mo hotau ʻOtua. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu, mo e talamonū atu ki he langa ngāue kotoa pē, uike foʻou tau kamata. Mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.